Kardom, sir. Kardom. Lake, sir. Ta ta ingni ko. Aya. Nanglitum neliphan vo jora nangpahai iknon. Nanglitum aphan tangka hor ok nangpachopo. Nanglitum la bitu arjan along ke-ongdung avote nangpi iknon. Phurui arjan aphan ke jok nangne mo nang archu yok po ho. Mo neli ke haidet te hor ok nangpachopo, party nangpipo. Nelamthe pansi kangton iklo, kardom. Bitu arjan pahai nang ma? Bitu arjan pahai nang ma? Bitu arjan pahai nang ma? Audio Jungle. Audio Jungle. Kardom, neli birta kethan abang S Kramsa. Pining arleng kethe keman nangji election along kehaidun abangphu amen helo, alangli amen Ruve Timung. Alangli bitu arjan pensi kethurdunlo, alangli kehai anumber kelong lake Pharokom Suri. Yes, na hello. Chonghoi lo sir, nang ingcham ason le kanta bar re. Ingcham ason kanta re lile, neke election haidetlo. E kalang ma sir. Ante sir, non inut bodyguard ang lang bo. Bodyguard hai? Jo lake yo. Feel the heat, feel the kick, feel the power. Bodyguard. Hello, Thelang, ko nang nangtum dam ka? Ko bhaiti sir abang ave ma ho? Nephansi bhaiti pu ko. Ne bodyguard abang chinine ma sala oso joklu. Nephansi oso joklu pu ha. Candidate sir ke neli ave te hai, masi hai he. Election aphrang arong arong meeting kedodam ke candidate sir ke neli dunde te nehem vangphlut vangphlut dam. Nanghan ke sakori ta nangpathan pong lang neke. Ya ta non ke election haidetlo po, non ke ne permission ham lang. Dak dotha. Bang. Vangloi ma sir ho? Oh, vangloi. Sir, komatne amonit nangphan nangchetong-ik tang ho? Komat amonit lo ko, nangtoi ko. Oi to. Wow! Nangtum konat arong pensi kevanglo? Nelitum ke TV nangthoi pensi kevang-ik. Poisa nangkehangsi kevanglo bo. Kalang lo tiko. Vang tho komarli. Thank you very much. Vangloi ma ho sir? Oh, vang-ik oi. Ta, ta ni tha yo, ha, ta melo. Oh, sir, nang ta election hai chilo di? Oh, jo hai chilo. Party nangpini bo ho sir ho? Poisa si kom re ti yo nan malam e. Oh no! Mane lason ho ti sir. Rong asar te masi nanghan nangne apren lo. Party ne asap ne khowai ni pusi nangpupre lo ho sir. Amatsi poisa ne asap sap ne nanglodun chom ni bon sir. Nahok pensi ta ho. Poisa ke avelo ko, churong meeting do ta hor ok khowai tang ale. Neliphan ta poisa nangkehang mang do. Poisa ke neke nanglun thekthe lo ko, achu election aphrang ahut khorot tang lap le agari amotor ahor a-ok ne pitang thai le ko. Non ne pi-ek thelo ne ta avedet te re. Election arni mata neke anuttin aphan ta pharo isi isi ron tekang krai lo. Non ne neke pi-ek thelo. Ne vote nangkejok-ik aphan poisa pitang kang krai te le. Sita sir, suri thom phli an nanglodun tha sir. Party ne khowai nangkok-ik hai tangdede pu le. Nangli ta chinilo ke rong asar han ne, nang chakang komi kare nangli si. Avelo ko, neli ta bang aphansi rontang thai te le, non ne neli ke nangkipidunji 500 ansi thekchotpo. Nangpidun thekchotpo. Sir, lapu-an ne kom ong bo ho. Eh, pu-an ne kom ong te ha showroom dam oi ho. Oi ho, ne bodyguard aphan nangtoipo. Bodyguard, oh bodyguard. Kopilo ho sir? Jo, latum aphan ha showroom along poisa paklang damtha. Wow, komat lapu. Oh, sir, thank you, sir. Thank you, thank you. Pu ho sir. Poisa dopik mo ko? Ya, boleh. Pholo, mano phike poisa nang. Oh, pholo ho, pini ke pholo poisa nanglo. Oh. Feel the kick, feel the power, feel the punch. Bodyguard. Poisa nanglang ma kong ali ako ta. Era sir election en ne si din. Thut sala. Nangkorte apok lo ko. Chalo ko nangtum nangmek iklun la ne. Candidate sir ama, candidate sir ama mek iklun lo ko. La det sir alongsi kevang dei ko, poisa nangchehang dei ko. Ham ko da, ham da. Feel the power, feel the punch. Bodyguard. Nalo ko nangtum eh. Candidate sir along kevang lo tiko. Ya lo ko bare. Poisa nangchehang lo tiko. Poisa ko. Ne arjudam buden ta dei. Vang do. Oh, dah. Sir. Ivi la. Pi kam ne ho? Election haidet si tangkang lun that si sir, party chodam pu. Rong asor nang hai angpre lo ti. Thalang, thalang. Bang. Eh, hapu ma. Wow. Eh, hadak ma. Oi ta, oh, oh. Ta pine nai pu. Oh, ne poisa nangchehang ya part. Nang thalang. Oh, eh, thalang ma. Oi ta. Eh, hadak ma. Oh. Oh, oh. Poisa nai lo dun limang lo, ne ma sir ho. Ave poisa ke. Ave chokche lo inum ta. Party chonangkok ye. Poisa he to ne nangpipo, bodyguard atum an hangpo, hapu bodyguard atum nang dun. Bodyguard, oh bodyguard. Oh, sir ko. Jo latum an hapu poisa rum paklang damtha. Da. Da, da, latum aphan toisra ko ya, da, da, da. Oh, khobor ini kalang. Oi ta, tenang dia. Kalang. Oi ta, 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 oi. Oh, ta, ta. Mu netum he ko. Oh, election aphrang ne poisa pidun thai thai ta vangbom lang ti ko. Mo majok le vang sita bang ave pule than no de.